Mata upu e lua se fuluono, o le Faitauina o Israelu. Ua mavae le whaamai, o na whetalai maile o Yehova ia Mose ma Elia saurole atali o Arona le Faitaulanga, o whapea mai. I nā whaitau mai ia le au whai o le whaapotopotonga umo le whanaunga Israelu. E afua mai i e ua lua fulu o lātou tausanga, a toa mai e ua mātutu ai, i a inga o lātou tamā, a toa umo Israelu e mawhai o na o i le taua. O whai atu fo i Mose ma Elia sauro leo si taulanga i ate i lātou, i le ele launga tasi o Moapi, e lata ane i o ritana, e whesaanga i mai e riko, ua whape atu. I nā whaitau mai ia e afua mai i e ua lua fulu o lātou tausanga, a toa mai e ua mātutu ai. E pei ona polo ai mai ai o Yehova ia Mose ma le whanaunga Israelu, na o mai mai le nuo ai kopito. O Reupena, o le ulu matua Israelu, o atali o Reupena o Enoka, na tupu mai ai le aingo sa Enoka, mai a falu le aingo sa falu, mai a Esarona le aingo sa Esarona, mai a Karame le aingo sa Karame. O ainga i o sa Reupena, o ila tofo ina Faitaulia e fase fulu o afe ma afe tolu, ma le fitu se lau ma le tolu se fulu. O le atali fo i o falu, o Eliapo, o atali fo i o Eliapo, o Nemueli, ma Tatano, ma Apiramo, o Tatano ma Apiramo ia sa ta ua i le whaapotopotonga, na la whaamisa ia Mose ma Arona, whaatasi ma e na au makoru, na wala tau whaamisa ia Yehova. Na whaamanga le nguto le ele, ma folo ifo ia te ila tau whaatasi makoru, ina ua oti lea whaapotopotonga, ina ua whaumatia i le awhio tangata e toa lua lau, ma le toa lima ngā fulu, na whaia foi i lātou ma whaailonga, a o atali o koru na le oti i lātou. O atali o Simeona i o lātou ainga, na tupu mai a Nemuelu, o le ainga o sa Nemuelu, mai a Iaminu o le ainga o sa Iaminu, mai a Iakinu o le ainga o sa Iakinu, mai a Sera o le ainga o sa Sera, mai a Saulo o le ainga o sa Saulo. O ainga i o sa Simeona, e lua fulu afe ma afe lua ma le toa lua se lau. O atali o kato i o lantou ainga, na tupu mai a Sefiono, o le ainga o sa Sefiono, mai a Haki, o le ainga o sa Haki, mai a Suni, o le ainga o sa Suni, mai a Aseni, o le ainga o sa Aseni, mai a Eri, o le ainga o sa Eri, mai a Aroti, o le ainga o sa Aroti, mai a Areli, o le ainga o sa Areli, o ainga i o atali o kato, o i lātou na Faitaulia, e fase fulu afe ma le toa lima se lau. O atali o Yuta, o Eruma o Nani, na oti Eruma o Nani le nu o Kanana. O atali fo i o Yuta i o lātou ainga, na tupu mai a Sila o le ainga o sa Sila, mai a Faresa o le ainga o sa Faresa, mai a Sera o le ainga o sa Sera. O atali fo i o Faresa, na tupu mai a Esarona, o le ainga o sa Esarona, mai ai Hamulu o le ainga o sa Hamulu. O ainga i o Yuta, o i lātou na Faitaulia, e fitu se fulu afe ma afe ono, ma le toa lima se lau. O atali o Isakara i o lātou ainga, na tupu mai i antulanga, o le ainga o sa tulanga, mai a Pua o le ainga o sa Pua, mai a Yasuvi o le ainga o sa Yasuvi, mai a Semarona o le ainga o sa Semarona. O ainga i o Isakara, o i lātou na Faitaulia, e ono se fulu afe ma afe wha, ma le toa tolu se lau. O atali o se pulona i o lātou ainga, na tupu mai a Seretu, o le ainga o sa Seretu, mai a Aluna o le ainga o sa Aluna, mai a Ialelu o le ainga o sa Ialelu. O ainga i o sa se pulona, o i lātou na Faitaulia, e ono se fulu afe
ma le to'a lima se lau. O atali o Iosefa i o lātou ainga o Manase ma Efaraima. O atali o Manase na tupu mai a Makiro o le ainga o sa Makiro. Na whānaua fo i Makiro Kiriata. Ma ia Kiriata o le ainga o sa Kiriata. O atali o Kiriata. Ma ia Yeseru o le ainga o sa Yeseru. Ma ia Eleka o le ainga o sa Eleka. Ma ia Aserielu o le ainga o sa Aserieli. Ma ia Sakema o le ainga o sa Sekema. Ma ia Semita o le ainga o sa Semita. Ma ia Eferu o le ainga o sa Eferu. O Selofeata o le antali o Eferu. E le aini o Natali na o afafine. O ingofo ia o afafine o Selofeata o Maala, Manoa, Mahakelu, Mameleka, Matiresa. O ainga ia o Manase, o ilatou na Faitaulia, e 50 afe ma afelua, ma le to'a fitu se lau. O atali ia o Efaraima i o latou ainga, na tupu mai a Sutelu, o le ainga o sa Sutelu, ma ia Pekaru o le ainga o sa Pekaru, ma ia Taana o le ainga o sa Taana. O atali ia o Sutelu, ma ia Erana o le ainga o sa Erana. O ainga i o antali i o Efaraima, o ilatou na Faitaulia, e 30 afe ma afelua ma le to'a lima se lau. O atali i o Iosefa i o latou ainga. O atali o Peniamina i o latou ainga, na tupu mai ia Pela, o le ainga o sa Pela, ma ia Asepelu, o le ainga o sa Asepelu, ma ia Airamo, o le ainga o sa Airamo, ma ia Supimo, o le ainga o sa Supimo, ma ia Hupimo, o le ainga o sa Hupimo. O atali i o Pela, o Aratu, ma Naamanu, ma ia Aratu o le ainga o sa Aratu, ma ia Naamanu o le ainga o sa Naamanu. O atali i o Peniamina i o latou ainga, o i latou na Faitaulia, e 50 afe ma afelima, ma le to'a ono se lau. O atali i o tanu i o latou ainga, na tupu mai a Suama, o le ainga o sa Suama. O ainga i o tanu i o latou ainga, o ainga uma o sa Suama. O i latou na Faitaulia, e ono se 10 afe ma afe wha, ma le to'a wha se lau. O atali o Asera i o latou ainga, na tupu mai a Yemina, o le ainga o sa Yemina, ma ia Yesivi o le ainga o sa Yesivi, ma ia Peria o le ainga o sa Peria. O atali o Peria, ma ia Kaveru o le ainga o sa Kaveru, ma ia Mekielu o le ainga o sa Mekielu. O le ingofo i o le afafine o Asera o Sera, o ainga i o atali o Asera, o i latou na Faitaulia, e 50 afe ma afe tolu, ma le to'a wha se lau. O atali o na whatali o latou ainga, na tupu mai a Yasielu, o le ainga o sa Yasielu, ma ia Kuni o le ainga o sa Kuni, ma ia Yesaru o le ainga o sa Yesaru, ma ia Selimo o le ainga o sa Selimo. O ainga i o na whatali o latou ainga, o i latou na Faitaulia, e 50 afe ma afelima ma le to'a wha o se lau. O i latou wia o le whanaunga Israelu na Faitaulia, e ono se lau o afe ma le afe tasi, ma le fitu se lau ma le to'a 30. O na whetalai mai aile o Iova ia Mose ua whape mai. O i latou wia ia tufa atu i aile whanua e whai matofi, ia whaatatau i le whaitau o ingoa. O e to'a tele ia e avatu i aile tofi ia tele, a o e to'a itiiti e avatu i aile tofi ia itiiti. E te avatu lona tofi i le tangata e tusa ma le whaitau o e wa ia te ia. Ai peitai, e tufa le whanua i le vili. E whai fo i o lantou tofi e tusa mai ngō i tu a ingo lantou tamaa. E tufa fo i e tusa ma le vili o le tofi i e to'a tele,
ato fo'i mai e to ai titi. O i lātou fo'i ia na faitaulia i sa le vi o lātou ainga. Na tupu mai a keresona o le ainga o sa keresona. Mai a ko anto le ainga o sa ko ato. Mai a merari o le ainga o sa merari. O ainga i o levi o le ainga o sa lepeni. O le ainga o sa heperona. O le ainga o sa maali. O le ainga o sa muse. O le ainga o sa koru. Na whānaua fo'i e ko ato amaramo. O le ngoa fo'i o le ava amaramo. I o kapeta. O le awhawhine i o levi. Na whānaua o ia ia levi ai kupito. Na whānaua fo'i e ia amaramo a rona. Ma Mose, ma lola atu o whawhine o Miriama. Na whānaua fo'i a rona o nā tapu ma a viu. O Elia Saroma i Tamaro. A ua o tina tapu ma a viu. Ino la avatu le afi ese ilu mo Iova. O ilato fo'i na faitaulia e lua se fulo afe ma afe tolu. O tane uma. E afua mai i e ua tasilo lanto masina. A toa mai e ua matutu ai. A waele i faitaulia i lanto ufa atasi ma le whanaunga i Sauraelu. Ona ua le avatua se tofi i ante i lanto. Fa atasi ma le whanaunga i Sauraelu. O i lanto ia na faitaulia e Mose ma Elia Sarole o si taulanga. O i la ua na faitaulia le whanaunga i Sauraelu i le ele launga tasi o Moapi. E lata ane i o Ritana. E whesanga i ma Yeriko. A ele o iai ante i latou nei se tangata e toa tasi. Na faitaulia e Mose ma Arona le o si taulanga. Ina o la faitaulia le whanaunga i Sauraelu i le vao Sinai. Awana fetalai mai e ova i ante i lantou. E matua oti lava i lantou i le vao. Na le toe lava so lantou e toa tasi. Na o ka lepo le antali o Iefuni. Ma Yosua le antali o Nuno.